Baro a pagpasyaran iti Tuba Benguet tinapintas a madiskubre dagiti bisita. Masarakan dayto iti barangay poblasyon Tuba Benguet. Daytoy ti report. Dito'y barangay poblasyon Tuba Benguet. Adda tinapintas sa pagpasyaran aron benglaang ang madiskubre manan. Daytoy ti Badiwan hanging bridge ken waterfalls iti sitio Adafang. Very challenging ti dalan ag turong ditoy. Manipod iti Adafang Road, akay papananak at limestone, bumabalang kadagiti pababa a pababa nga addang. Nasaysaya at no adda iti imot astik, ang makatulong iti panagbalanse iti panadna, agsardeng a pagbiit, tapno aganges. Mapukaw mo't iti banog, apaman ang makita daytoy, a picture perfect a hanging bridge, ang naaramid iti 2023. Adventure mo't lang iti panagbalasiw ditoy, anapintas pa'y a lugar para iti photoshoot. Kalpasan iti panagbalasiw iti hanging bridge, tibker iti pakinakamet, ti kasapulan iti panagdalan ditoy apas iti lugar para iti nature trekking. Manulang ang minutos at trekking, kat madengegan ti uni ti danom, agga po iti Kagaling River. Talaga ang maguyugoy ka nga tampisaw iti karayan. Espesyal matlang arik natin mapasaran iti tour. Apaman ang may matangan, ti Badiwan waterfalls. It's really natural na malinis yung water at saka maganda na mag-swimming tayo to. Ti Badiwan waterfalls, kat lugar a pagsatsatduan iti danom dagiti taga Badiwan para iti kasapulan a supply. Ken iti panagtalon, aging ga nagbalinday toy, a Badiwan water source supply. Makitkita mo't iti dakkel a potensyal ti lugar para iti turismo. Siya ay outdoor activity. Meron din po kaming forest bathing. Located po siya sa thick forest, yung mga kakahuyan. At yung mahilig sa bird watching at sa mga halaman, plantita. Ngem, adapay dagiti rumbeng ang maurnos. Maganda siya for swimming. Pero yung kailangan natin i-improve is yung daan pababa. Kasi ang gusto natin is safe yung mga excursionists natin or mga visitors or mga tourists natin na pumupunta dito sa atin. Ti majestic Badiwan hanging bridge and waterfalls, kat karaman kadagiti tour circuit iti barangay poblasyon, amididjaya kadagiti turista.